Ya el a para bira parti di nos vocabulario di tur dia. Ta trata aki di e cambionan fundamental pa e calidad di bida cu Gabinete Eman kier sigura na generacionnan futuro. Ta parti di nos vocabulario e trabounan intenso cu ta tumando lugar den centro di ciudad pa conberti Oranjestad den e ciudad emblematico di Aruba y hasta di Caribe. Lidernan ta comparti nan vision, soño y direccion cu otro hendenan. Gabinete Eman ta manifesta esaki den accionnan. Pero, con ta haci esaki si ora a tuma mando e pais tabata den pleno crisis? Aruba ta pasando den un renovacion urbano intenso. Ta dunando contenido real na e proposito cu un gobierno mester tin, esta di percura pa interes general y haci un apelacion na comunidad pa forma parti di esaki, creando un sentido di cooperacion pa forma un sociedad nobo. E cambionan den e infrastructura urbano ta resultado di un acercamento planifica pa alocacion di fondo. Uno ta FDA cu ta wordo Yená y a wordo yená den pasado for di Gobierno di Aruba hunto cu Gobierno di Hulanda y Gobierno di Aruba a realoca e diferente proyectonan pa concentra riba proyectonan infrastructural. E otro parti ta proyectonan cu ta sali for di presupuesto di Gobierno di Aruba, esey ta proyectonan publico. Tambe bo tin proyectonan di sector priva y bo tin proyectonan PPP cu ta Private Public Partnership cu ta for di sector priva hunto cu sector publico. Esey ta e proyectonan mas grandi. For di e tres caminda ney bo por considera cu fondonan pa cu e proyectonan riba infrastructura ta wordo cubri pa e proyectonan aki. E proyectonan cu ta sali for di e presupuesto publico ta por ehempel e renovacion sistematico di mas cu 20 bario y proyectonan cu ta concentra riba infrastructura en general. Por ehempel e proyecto total di revitalisacion di centro di ciudad cu un componente nobo manera ta e streetcar. Den e di tres siman di juli, DOW i e kontratista MNO Vervat a kuminsá prepará pa sera parti di Weststraat, pa pone un sistema di drenahe bou di e kaminda i despues pone e fundeshi di e streetcar i rail den tanto Schelpstraat komo Weststraat. E ta un punto krítiko di konekshon, siendo un segmento di e trayekto ku lo hiba turistanan krusero den sentro di siudat i bèk pa e terminal krusero. Aproksimadamente 65% di e proyekto di rails ta tras di lomba, komo faseta importante di mobilidat. Tambe ta bai tin un garantia ku e parkeerplaatsnan lo bai traha e parkeergaragenan pasobra ku e tram aki ta bai para kada ocho minüt tuma hendenan ku ta parkeer den e parkeerplaatsnan trese nan den Kaya Grandi. Awor aki nan e parkeerplaatsnan bo praktikamente ta bashí pasobra no tin seguridat i no tin un transporte pa trese un trahadó ku ta traha por ehèmpel meimei di kaya ora e parkeer banda di banda di Arubus pa ora e yega na meimei di kaya ta un ora despues tur sodá i ainda tin ku kuminsá laborá. Tur esaki ta e kambionan pakiko nos a disidí di bini ku un streetcar i no ku un bus òf ku un tùf-tùf manera ku nos ta tende e parlamentarionan di oposishon ta papia kosnan ku Disney World ta usa. Nos ta bini ku un èchte streetcar di bèrdat ku ta bai hasi e trabou di transporte públiko den nos sentro di siudat faktibel i esaki nos a hasi tambe un studio di faktibilidat ariba e business plan di e tram aki. Kon bo ta bai mantené, kon bo ta bai paga p'e, kon bo ta bai tene su onderhoud. Dus esei ta importante pa hasi. Finansiando proyektonan grandi, manera esun di kaya prinsipal, mester bira tambe un estímulo pa e sektor privá tuma inisiativa pa invertí. Mas i mas nos ta haña señalnan for di sektor privá ku nan ta mira ku gobièrnu ta serio pa ku e proyektonan aki. Gobièrnu mester a traha riba e planifikashon di proyektonan, gobièrnu a kuminsá ehekutá tur e proyektonan ku gobièrnu bisa e ta bai hasi i mas i mas bo ta mira ku sektor privá tambe ta kuminsando awor aki ta bai invertí i ta bai drecha kalidat di negoshinan, nan omgeving, edifisionan, pero tambe ku ta bai ekspandé mirando ku ekonomia tòg ta rekuperando. E tabata asina aki ku ora nos a drenta den gobièrnu, nos a drenta den pleno krísis mundial ku a afektá region di Karibe sumamente grave. Ta tin su efektonan pa ku Aruba. Nos ta papia di algun shen miyon florin òf dòler ménos na entrada di Aruba. I gobièrnu kabinete Mike Eman a disidí ku nos ta bai hasi un rekuperashon di ekonomia. I kon bo ta hasi esaki? Dor di bai invertí den ekonomia, trese konfiansa bèk den invershonnan i invershonistanan pa ku ekonomia di Aruba. E rekuperashon ekonómiko aki, segun strategia di invershon, ta krea konfiansa i tin un balor adishonal pa ku e finansa públiko, pa purba yega na un presupuesto mas balansá posibel. Pero e por ta un ehersisio kompliká pa oumentá entrada i baha gastu sin afektá servisionan públiko. Ademas, kon ta oumentá entrada i rekuperá di un kaida ekonómiko sin tin ku hasi un apelashon riba medida pa oumentá e entrada fiskal? Tin dos manera ku bo buska pa bo balansá bo presupuesto, baña mi asina, dor di oumentá entrada òf baha gastu. Gabinete Mike Eman a disidí ku nos ta baha gasto te na un nivel ku esaki ta keda responsabel pa duna e servisio di kalidat. Na e otro banda a disidí ku nos lo traha pa oumentá entrada di gobièrnu, pero tin dos manera ku bo por oumentá esaki. Bo por bin ku lokual nan ta yama inkomstenverhogende maatregelen, esei ta medida pa ku presupuesto ku bo ta implementá. Por ehèmpel, belastingverhoging. Nos a disidí ku nos no ta bai den e direkshon ei. Nos ta bai oumentá nos entrada dor di rekuperashon di ekonomia di Aruba. Anto nos a focus riba e parti ei pa trese bèk e konfiansa den ekonomia di Aruba i esei gobièrnu grandemente ta focus riba dje, ta trahando riba dje. Pero, kon evidente aplikashon di e strategia di rekuperashon ekonómiko aki ta i Minister di Finansa ta sinti ku ya kaba tin indikashon positivo di e pensamento ei pa ku finansa públiko? Na aña 2009, 2010 tabata tin dos aña sumamente malu, kaminda ekonomia a kai ku mas ku 9%, despues a kai ku mas o ménos 4%. Ya na 2011 nos a trese un kambio den esaki ku nos por a mira un rekuperashon di ekonomia kaminda esaki a wòrdu oumentá kompará ku e aña anterior ku un tiki mas ku 10%. E aña aki, por sierto, 2012, ainda nos ta mira ku e rekuperashon aki ta tumando lugá i ku ta nivel ku ta na nivel entre un 6 pa 8 plus por siento i pa otro aña nos ta mira un stabilisashon di nos ekonomia den sifranan tòg entre 6 ku 8% tambe. Esei ta nifiká ku tin un rekuperashon sumamente positivo den ekonomia di Aruba i nos mester ta orguyoso di esei pasobra si bo mira lokual ta tumando lugá den paisnan internashonal, global, ku ta luchando ku retonan sumamente grandi pa ku un rekuperashon den ekonomia, no ta fásil i nos por bisa mundialmente pero regionalmente Aruba un bes mas a mustra ku e si por sali for di e krísis ekonómiko ku ta afektando tur pais. Evidensia di un desaroyo estable ta e kalifikashon positivo mas resiente di e agensia Standard and Poor's. No opstante e desaroyonan indeseá relashoná ku e operashon di e refineria. Asina mes e pilar ekonómiko prinsipal ta turismo. Invershon den e produkto Aruba mester hasi esaki sufisiente atraktivo pa atraé mas turista i sigurá un kresementu den kalidat. Paralelo na e invershon den infrastruktura, a disidí konsientemente pa invertí den e ser humano tambe i sigurá nan futuro riba término largu. Nos a disidí e ora ei pa yuda esnan ku ménos entrada dor di bin ku un reparatietoeslag, oumentá ònderstand, yuda karga tòg e poder di kompra, pasobra durante añanan previo ku nos gobièrnu nos a mira un kaida den e poder di kompra den esnan ku tin ménos entrada na Aruba, ku ta ongeveer un 50, 60% di bo forsa laboral a kai atras entre 20 ku 30%. Esei ta un preokupashon sumamente grandi, foral ora bo ta den pleno krísis. Anto nos ta disidí, unu, un rekuperashon den ekonomia, pero na mes momento yuda esnan ku ménos entrada dor di bin ku un reparatietoeslag riba nivel di minimumloon te ku 2500 florin, ku ta un parti grandi di bo forsa laboral. Pero tambe esnan ku ta riba ònderstand. yuda nan dor di oumentá ònderstant ku 25%, bin ku un schoolkindertoeslag pa kada mucha ku ta bai skol. E promé aña nos a nos a trese esaki, introdusí esaki ku 100 florin, e di dos aña nos a oument'é bai 200 florin. E efekto tabata unu sumamente positivo pa esnan ku ménos entrada, e ta yuda bo den un krísis ekonómiko pa esnan ku ménos entrada wòrdu yudá. Den esaki nos ta keda konsentrá e ora ei tambe riba rekuperashon di ekonomia dor di traha riba proyektonan struktural ku ta bai yuda bo den un rekuperashon di ekonomia. Minister di Asunto Energétiko ta kompartí pensamentu ku Promé Minister ku den e idea di sigurá un futuro riba término largo e aspekto di un maneho sostenibel ta importante. Gobièrnu tin komo maneho sentral ku tur lokual por hasi nos komunidat mas sostenibel mester ta tema fiho, tantu riba tereno soshal ekonómiko komo riba tereno di energia. Pa lokual ta trata energia, nos a pone hopi kla nos dilanti ku nos ke transformá lòs nos pais for di brandstofclausule pa un pais ku no ta dependé di importashon di fuel pa por produsí su koriente. P'esei nos a pone komo meta ku nos ke yega 40% di energia di biento, esei ta bai eksigí ku den e tempu nos dilanti nos ta bai redoblá e kantidat di molinanan di biento den nos pais, ku ta trese un aspekto di renobashon di e bisa e rekursonan ku nos tin pa konta riba dje pa produsí nos energia. I huntu ku esei tambe nos ta bai tin invershonnan grandi ku nos ke hasi pa perkurá pa e aspekto di energia alternativa tambe por yega na kada kas individual, kaminda ku den e organisashon di Elmar nos a krea un divishon speshal ku ta bai konsentrá ariba ofresé nos siudadanonan e oportunidat tambe pa konektá nan mes ariba energia alternativa i esei naturalmente ta krea e aspekto ku bo tin e produkshon masal di energia alternativa, pero bo tin tambe e produkshon lokal, individual, di kada siudadano, di su kada kas, di kada empresa, tambe ta haña oportunidat di konektá su mes na energia alternativa. Gobièrnu ta purba lòs di e dependensia riba energia fosil mediante un agenda di aplikashon di energia alternativo, manera e uso di molina di bientu, parke di energia solar i e aplikashon di teknologianan moderno den web, ku ta redusí e dependensia riba fuel oil, e kombustibel pa produsí e produktonan prinsipal manera ta awa i koriente. Den esaki Prome Minister ta rekonosé e empeño grandi di ministernan manera e titular di Energia i Finansa Mike de Meza pa kumpli ku un kompromiso grandi pa konsolidá e futuro di nos muchanan. Un pais ku ta dushi pa biba den dje ta un pais ku ta dushi pa bishitá. Nos a disidí di no enfoká riba kantidat, pero bai enfoká mas riba kalidat. Si nos ta bisa ku nos pais tin hotelnan di kuater, sinku estrea, anto e ora e bisindario, e pais tambe mester ta riba un nivel di kuater, sinku estrea. Anto esei ta enserá bo infrastruktura. E ta asina ku invershonistanan pa invertí plaka lokalmente, pero tambe internashonal bin bo pais, nan ke stabilidat polítiko, nan ke pa bo sistema hurídiko ta hinká bon den otro, ku bo tin bo un nivel di kriminalidat sumamente abou, pero un kos sigur ku ta resaltá tambe ku nan kier pa bo infrastruktura ta di nivel. I e trabounan pa yega na e infrastruktura di nivel kada dia ta progresando den forma mas konkreto. Por mira esei den un struktura refreskante manera ta e Linear Park, e renovashon kompleto di sentronan di siudat, Instalashon di e trayekto pa un streetcar importante pa mobilidat, drechamentu di skol i barionan, konstrukshon di edifisionan nobo moderno manera ta e anekso di e edifisio di Konseho di Minister. Tur esaki sin deskuidá edifisionan ku un karakter monumental manera e watertorennan i edifisio di korte. Un gobernashon ku t'ei pa pueblo i pais. I un pais ku kier hasi un diferensia pa kada siudadano.